Mura ka mura, tapos mahal. Dapat mayroon discount. Na. Ang basa ni ka Jerson Giordano. Hindi yun. Kada bewang, okay? Libre putol. Putol free. Putol pre. Oh, libre putol kasi. Doon na, sukat sa loob. Baka lang doon siya, pero marunong Tagalog. Yan may suki. Yan may suka. Kasi, Ilocano, Kuritus. Yung sabi, discount, but not. Maraming tawat na. Kasi Bisaya siya, Hindi ah. unsa mani guy. Gusto mainid ay. Unsa mani down. Bisaya kasi hindi. Hindi siya Egyptian. Kasi, Bisaya kasi okay lang. Egyptian, Ah, Kuritus. correct. Egyptian. Egyptian yan. Kure. Ay, nako, pare. Bigay mo man, dami. Oo. Ikaw na. Discount na. Yan. Mura lang. Mahal-mahal tinda mo. Walang discount. Ito lang, kuya, ate. Mahal-mahal tinda mo, walang discount. Yan na, always suki na, always mura lang. Yung last time bumili, dami din tawad, no? No, yan, ibang life, right? So, Galing yung mura lang. Galing yung Tagalog. Very nice Tagalog, ha? Siya may suki, luma suki.